Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lina kosong, Bakuy ada, siluman ular keket, Bacing kosong, Dauk ada, Hodam Arjuna Ireng. Wah, ternyata kodam gua Arjuna Ireng, Meng. Yaelah, tahun 2024 masih percaya aja sama gituan. Ingat, Mang, kita sekolah tinggi biar jadi dokter, kalau kagak profesor, bukan jadi dukun, Mang. Yaelah, iseng-iseng, Meng. Namanya juga penasaran. Kali aja kalau hodam Arjuna Ireng gua bisa gua pakai buat melet cewek. Pelet sesungguhnya mah, Mang, bukan dari isi kodam lu, tapi dari isi dompet lu. Cewek kalau ngelihat dompet isinya full cepean mulu juga ngintil baik, Mang. Au, ngomong mulu lu. Gue cek nama lu nih, Cimeng. Nah, nih, Cimeng ada, mendingan siluman minum baru. kopi. Cimeng ada, hodam siluman kecebong. Meng, hodam lu siluman kecebong, Meng. Wah, kakak. Buset, kagak sekalian siluman jangkrik, persetan, kodam-kodaman, Mang. Lah, nyeduh kopi atuh doang. Kagak ada inisiatifnya sekali lu jadi temen. Habisnya lu sibuk aja, Mang, sama gituan. Ya udah, gua seduh kopi buat gua doang. Lah, lu ngapa, Mang? Aing Arjuna, jenengan sopo kowe? Iyalah, jangan nakut-nakutin gua apa, Mang? Siang-siang. Tak pateni sampean, ora tawa-tawari kopi karo aku. Iya, dah lah, malah kagak ada orang lagi. Bodo amat dah. Wah, kakak. Lumayan dapat kopi, malahan belum diminum. Wah, kakak. Neon kosong, Golden ada, hodam harimau ngantuk. Iya. Sarip ada. Sanggup lu, Lai, lawan kodam gua. Ya iyalah, paling kodam lu cicak nelor. Gua nih macan berak. Ya, macan berak mau lawan harimau ngantuk. Harimau ngantuk suruh ngelawan macan berak gua. Abis gua cakar mukanya. Kakak. Lah, macan lu aja suruh minum diapet dulu biar kagak berak-berak lawan harimau gua. Masa gua kalah? Kakak. Mang, tolong, Mang. Ngapa, Meng? Mang, kau kesurupan kodam, Mang. Saya mau dicekik tadi. Kodamnya? Apaan emang dia, Meng? Arjuna Ireng, Mang. Ya, halus itu mah. Awas gue yang nimpalin. Belum tahu kali kodam macan berak gua kalau udah keluar. Jangan sosokan lu, Lai. Yang pantas lawan kodamnya kauk mah kodam gua, harimau ngantuk. Udah suruh tidur aja kodam lu. Kagak sanggup udah caranya kodam lu. Lah, kodam lu aja suruh berak dulu sono. Ayo, Meng, kita ke lokasi. Lu kauk bukan? Lah, udah amnesia lu, Mang. Mana kodam lu? Keluarin. Pengen tahu gua kekuatan kodam lu. Oh, lu mau ngetes kodam gua? Oke. Lah, ngapa jadi pada gerung kayak kucing garung kawin? Lah, lagi pada ngapain tuh, Dimeng? Lagi tarung kodam, Mang. Kodam? Buset ya. Ini nih, begini efek nonton TikTok yang kagak bermanfaat. Woi, bubar, woi, bubar. Ya, jadi ini mah gue siram. Ambil timah, Meng. Siap, Mang. Waduh. Buset. Kabur. Udah tua bukan pada mikir, malah kayak bocah. Kok bisa gerung bertiga di sini dia, Meng? Tadi Mang Kau kesurupan kodam, Mang. Terus saya minta tolong sama Mang Tolai, sama Mang Gordon. Pas udah ketemu malah pada gerung ngadu kodam, Mang. Oh, ngadu ilmu itu kalau kata dia. Ok, kena buat lu dikadal-kadalin gituan. Udah telepon lagi kau suruh kerja lagi, Meng. Siap, Mang. Lina kosong. Ini cuma begini doang, banyak banget yang nonton. Siluman ular keket. Apaan sih emang? Ini cek kodam, Mang. Lu mau ngecek kodam kagak? Buset, kagak sanggup dia ngecek kodam gua, Li. Lah, emang apa, Mang? Hodam gua, Li, bukan sembarang hodam. Kalau yang bisa lihat, Mang, hodam gua naga emas, Li. Dah, itu mah naga mahyung, Mang. Tapi ngelep-ngelep begitu, ada duitnya kagak, Li? Ada lah, Mang, dari gift. Gift sabun apa Gibson? Dia, norak banget lu. Gift itu hadiah, Mang. Yang nge-lab dikasih hadiah dari penonton. Lah, cuma ngecek kodam dikasih hadiah li? Iyalah, kan dia udah ngasih tahu kodamnya. Jadi dia dikasih gift. Itu gift doang, kagak ada yang ngasih duit li. Lah, itu gift bisa ditukar jadi duit, Mang. Semakin banyak giftnya, semakin banyak duitnya. Waduh, yang bener lu li. Udah ayo kita nge-lab aja li. Buset, nge-lab apaan kita? Nge-lab kodam juga lah, kayak begitu. Emang lu bisa, Mang, cek kodam? Gampang banget itu mah dibilang begitu. Udah lu siapin aja boneka kecil sama benang. Lah, terus diapain itu? Bonekanya sama benangnya? Pokoknya kalau ada yang mau ngecek, tinggal tarik-tarik aja benangnya. Bilang deh kalau dia punya khodam kadal belang. Kalau kagak apaan kayak sebut. Wah, ya juga ya. Kagak kepikiran gua. Ayo dah. Neon kosong, blekek kosong. Coba tap-tap layar dan berikan gift agar kami bisa cek detail khodam Anda. Jadi ada khodam petir kali 500. Buset ya, ada ya khodam petir kali 500. Kagak sekalian khodam siluman naga emas. Jojo ada khodam siluman naga emas. Buset, beneran ada ya? Jadi penasaran gua sama khodam gua. Coba gua tanya ah. Yasir ada khodam Sumanto. Toing ada khodam siluman hutang. Buset ya, ngapa khodam gua siluman hutang? Kagak sekalian khodam gua bunga bang. Kagak bener ini mah. Coba gua tanya khodamnya Doer. Doer ada siluman bibir makibau. Nah, kalau ini bener nih. Kok dia tahu ya kalau Doer bibirnya kayak makibau? Wah, kakak-kakai.